Protestatur sacra pagina quadam in paradisi felicitate existentem mandatum Dei praeterisse. Sed postquam in miseriam devenit, divinae voluntati ipsum inobedientem fuisse non commemorat. Unde vere patet Adam totis praecordiis Deum dilexisse, eo quod postquam suos filios fratricidium perpetravit, carnale consortium suae coniugis devitavit. Audito autem postea Dei mandato obedienter iterum eidem coniugi se matrimonialiter copulavit. Gravius quoque eum paenituit offendisse suum factorem, quam se ipsum iniecisse in poenis gravissimis cruciandum.